Nyob zoo ib tsoom me tub me nyuam sawv daws na, hmo no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau nej sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg ntawm no muaj npe hais tias Maum Kooj Tshuab. Puag thaum ub ces muaj ib tug maum kooj tshuab no lauj. Ces maum kooj tshuab mas tej laus hais tias tub tub nkeeg, ces yog ntawd muaj ib hnub ces nws pais ua teb ces nws tseem mus yaum tau kab taws teeb thiab kab taws tsau thiab kab tsaus ntuj nrog nws mus ua teb no lauj. Vim tias txheej los thaum ub mas koj mus ua teb no ces koj yeej mus pauv zog kom tau zog lawv mam nrog koj mus ua teb xwb no yom. Ces yog li ntawd ces lawv mus ua teb lauj, lawv mus ua ua tav su noj su tag ces maum kooj tshuab txawm cia li pw lawm. Ces maum kooj tshuab pw lawm lauj, ces lawv mus ua teb ces lawv peb leeg lawv mus ua teb ua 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 ces ob yuav tsaus ntuj lauj, ces lawv tseem hais tias maum kooj tshuab, sawv mas, kav tsij sawv los nrog peb ua teb, twb yuav tsaus ntuj lawm peb yuav mus tsev. Maum kooj tshuab tseem cia li ib nyuag tsa taub hau ntsia lawv xwb. Maum kooj tshuab tseem hais tias, Es nej kav tsij ua me ntsis, kuv pw ib pliag ces kuv sawv kiag ces kuv mam los nrog nej ua. Ob, maum kooj tshuab rov qab tsaug zog lawm lauj. Ces lawv ua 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 ces ob, ua tsaus ntuj dub kiag lauj, tsis pom kev li lauj. Ces lawv tias, Ob, maum kooj tshuab tsis sawv li ces peb mus peb lauj, tso tsam ib peb mus tsis txog tsev tsaus ntuj thiab. Kab taws teeb ces nws taws kiag nws lub teeb ces nws ya no, vwb no los lawm. Ho kab taws tsau ces nws ze kiag nws tes tsau ces nws tseem ya no, npeeg no los lawm thiab lauj. Ces kab tsaus ntuj ces nws taws kiag nws lub teeb ces nws tseem ya no, vwb no los mus thiab lauj. Ces tshuav maum kooj tshuab tib leeg nyob tom teb xwb. Ces ua cas ib chim maum kooj tshuab mam sawv mam tsim los na ntuj, ntsia saum no cas pom hnub qub ntsais plias quas txhia chaw xwb. Ces nws tsis tau luag lauj, ces nws tseem tib tuam ya poob thav nram kwj ha, ces pom li ncaj ib lub zes piv. Lub zes piv ntawd mas muaj ib co me nyuam piv me me mos mos. Ces nws txawm mus hais rau maum piv tias, Ob, maum piv lauj, hmo no kuv thov nrog nej pw, vim hais tias peb tuaj ua teb ces lawv mus tsev tag lawm, lawv tsis tos kuv li, ces kuv tsis tau luag mus tsev thiab kuv tsis tau luag pw thiab. Maum piv txawm hais tias, Ob, tsis tau pob maum kooj tshuab, vim tias koj nrog peb pw mas ib chim koj tuam kuv cov me nyuam poob qab tsuas ces kuv tsis pub. Maum kooj tshuab tias, Ob, thov lauj maum piv lauj, thov koj tso kuv pw kuv mam txhob tuam, kuv mam nco ntsoov kuv txhob tuam tso, vim kuv tsis tau luag mus tsev lawm thiab uas kuv los kuj tsis tau luag pw kuv ib leeg thiab. Maum piv xav xav ces maum piv tias, Pw kuj pw, tiam sis mas koj yuav tsum nco ntsoov txhob tuam kuv cov me nyuam lauj. Ua li ntawd, kuv mam txhob tuam kiag. Ob, maum kooj tshuab nrog maum piv lawv cov niam tub pw lauj. Hmo ntawd ces pw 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 ib tag hmo lawm ces, ob, plas quaj lauj, plas quaj ces nej puas tau hnov plas quaj dua cov me nyuam? Plas quaj ces plas quaj tu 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 tu, tu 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 tu. Ces, ob, yuav maum kooj tshuab ceeb lauj, maum kooj tshuab ob tsaug taw ces ua nws cov me nyuam piv poob tag saum lub zes rau hauv av ces caj dab lem tag ho txias zij tag. Ces ob, maum piv thiaj tias, Ne ne ne, kuv twb kom koj txhob nrog peb pw, koj tuam kuv cov me nyuam poob tag zaum no, koj yuav hais cas na? Maum kooj tshuab tias, Ob, thov txim, tsis yog kuv tsob txwm ua maum piv, yog plas quaj ne. Yog plas txhob quaj ces kuv tsis tuam na, plas quaj ces kuv ceeb ces kuv thiaj tau tuam koj cov me nyuam na. Maum piv tias, Ob, tam tseeb os, wb mus noog plas seb yog ua cas plas ho quaj. Ces maum kooj tshuab thiab maum piv nkawd mus txog tom plas, Plas, ua cas koj ho quaj dab tsi? Pw tsis pw twj ywm pheej yuav quaj hmo ntuj li. Maum plas tias, Ob, kuv pw kuv tsaug zog twj ywm kuv tsis hnov li tiag ces lub pob ntoo pem vau no nrov poog no ces kuv ceeb plhaw pob, ces kuv thiaj quaj. Ob, yog li peb mus noog pob ntoo thiab seb yog ua cas pob ntoo ho vau. Ob, lawv mus txog pem lub pob ntoos ces nug pob ntoos, Pob ntoos, ua cas koj nyob tsis nyob es koj pheej yuav vau li? Koj vau ces plas quaj ces maum kooj tshuab ceeb ces maum kooj tshuab tuam kuv cov me nyuam txias qaij tag lawm na. Plas ces pob ntoos tias, Ob, kuv nyob kuv na, mas ntsaum pheej tuaj kuv noj li, ntsaum muab kuv lub pob tw txiav tu tag ces kuv tsis kawg vau xwb a, yuav ua cas? Ces, Ob, li os, li ho. Yog li peb mus nug ntsaum seb yog ua cas ntsaum ho noj. Ces lawv thiaj mus mus txog pem ntsaum, Ntsaum, ua cas koj tsis nyob koj es koj pheej mus noj pob ntoos ua tsi? Koj noj pob ntoos ces pob ntoos vau ces plas ceeb ces maum kooj tshuab tuam kuv cov me nyuam txias qab zib tag lawm na, zaum no na seb koj yuav hais cas lauj. Ces ntsaum tias, Ob, maum kooj, pib, kuv yuav mus paub ua cas, pob ntoos ces yog kuv tej zaub tej mov ntag las, kuv tshaib plab kuv tsis noj kuv yuav ua cas? Ob, yog tws kev thiab lauj, tws lus thiab lauj. Ces txij hnub ntawd los ces piv ces lub txia tias thiaj nyob saum nraub qaum lawm, nyob saum caj qwb lawm. Txhua txhua tus piv nej ntes tau nej tsis muab saib mas lub txia mas tsis lam nyob hauv caj pas ib yam li tej qaib tej os li na, lub txia mas nyob saum caj qwb xwb. Ces vim yog thaum ub maum kooj tshuab muab me nyuam piv tuam poob qab, poob zes tag ces lawv cov txia thiaj zij tag li ntawd lawm tiag. Ces zaj dab neeg no los mus xaus li no lawm xwb na, kuv hais tau nej, kuv hais cia tau rau nej cov me nyuam me me uas nyiam mloog dab neeg tau saib xwb na. Leej twg ho nyiam mloog los kuj sau ntawv rau hauv thiab, es kuv ho yuav hais kom tau ntau ntau zaj rau nej cov me nyuam sawv daws mloog na.